Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hadir kembali kan bersama saya di Campur Channel di pasar kambing, di pasar hewan itu pasar kambing di Kecamatan Gurugok, Kabupaten Bireuen, istimewa kan. Walaupun sudah jam siang ini kan, banyak masih terlihat di depan kita kambing-kambing indukan. Ya, untuk tanggal 8 September 2020 ni kan, disemarak oleh kambing dan domba induk, ya. Ya, super-super semua kan terlihat di depan kita. Jadi untuk lebih jelasnya kita akan masuk dulu ke dalam melihat suasana yang sebenarnya sekaligus cek harga, ya. Mantap kan? Ya, juga hadir beberapa ekor domba jantan, ya, punya Bang Heri ni kan. Padum keunong yum nyan, Bang Heri? Ya? 2,5, Bang. 2,5? 2,5. Ya, punya Bang Heri ni kan, per ekor dibuka harga untuk domba jantan, ya, di depan kita ni kan 2,5 juta. Ya, kategori domba untuk penggemukan, ya. Lheueh nibak ureueng nyan, Bang Heri? 10 minit. Kiban keadaan ureueng nyoe, sepi peue na hi ramé, Bang? Sepi, Bang? Ya, mantap kan pengakuan dari seorang juragan ni kan, Bang Heri. Suasana juga terlihat sepi ni kan. Ya, juga ada beberapa ekor bandot, kambing bandot super ni, ya. Ya, masih ramai terlihat ini kan di depan kita, walaupun jam sudah menunjukkan hampir jam 3 siang ni kan. Masih banyak kambing-kambing super yang dijajakan di Pasar Hewan Gurugok tanggal 8 September 2020. Ya, istimewa kan? Ya, terdengar kabar ada satu ekor kambing batu atau kambing hutan masuk ke Pasar Hewan Gurugok, ya, dibawa. Kita akan dekati melihat atau sekaligus cek harga kambing yang langka masuk ke Pasar Hewan, kan, ya. Oke, ikuti terus, kan. Ya, ya, meunan jok. Kaméng batée, Bang. Ya, mantap ni kan, istimewa di Pasar Hewan Gurugok hadir satu kambing liar, ya. Kambing hutan. Kambing hutan. Kambing batu. Oh, ya. Padum trok yum, Bang, eh? Ha? 5 juta. 5,5 juta. Ya, mantap ya. Kambing batu. Rayeuk ya, Bang? Di panyang ulèe. Padum geupeugah yum? 5,5. Ini jarang-jarang dapat ni kan masuk ke Pasar Hewan Gurugok. Rumoh itam item dong. Item dong. Ikat, ikat. Ya, 5 juta setengah, ya. Oh, bah beungèh jih geude mangat garang. Garang. Hamba. Adi ka mangat, ka mangat, foto, foto jih upah, bang. Ya, ini kambing lian ya. Tanduknya sangat runcing ni kan. Nyoe ata langsung teumé lam uteuen nyoe? Ata tanyoe langsung teumé uteuen, peugah ata tapeugah lam keubon ureueng jih teupeu mai di Meulaboh. Ini garang lé, ada punya lé, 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 lé. Ba, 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 garang itu enggak. Tu'um lah. Sampah aduh han deunang, kiban je dah. Kan tu'um. Nyoe tinggai keumah. Nyoe tinggai keukah ni lah berempe. Bak lungkée jih cukup rah tinju. Nyoe haji ija aneuk miet tahu nyoe. Tirih. Tahira. Meunyoe kaméng lagèe nyoe, 2 meter pageue leupah groe. Ah, ya. Ya, ini kambing batu ini kan jadi sorotan pengunjung di pasar hewan Gurugok ni, kan. Ya, istimewa. Berarti ada neupaneuk, bang, ya? Nyoe ku jih, nyan jih, kaméng uteuen jih. Biasa barokon tadeungoe kaméng nyoe daerah Gunong Go. Ada daerah nyan betul. Betul. Ada yang lampu, ai, kebun, bah. Ya, mantap ni kan. Kambing hutan jantan ya. Ya, kambing liar. Mata tajuah mata. Ya, ini pemilik dari kambing hutan, itu kan, yang harga 5 juta setengah. Ka, nyan ka jeuet mak-mak. Ka jeuet rabi. Keubeue keuliek nyan, keubeue atra lam ureue, cok tak peudeh keunan lam ureue nyan. Oh, tetep tu atau keubeue beugantung. Oh, mubayang mantong tanyoe habéh gitu. Ha? Lembu di hotel Rumah Keramat. Ada ulôn tuan. Nyan aneuk phon Benyamin. Makan phon mai di Meulaboh. Tu aneuk phon dari phon mai Meulaboh nyang lahé. Mai ulu dari phon nyan lahé. Lahé di rumoh, di kampung. Apa yang lagi apa yang kubur? Kau kira kamu nokong ke tujuh? Kita jauh lah. Wah. Tadi pada umur bang ya? Kira-kira 6 buleuen, 6 buleuen 8 uroe tu. 7 buleuen ada kena. Ya, Mantap ni kan, kambing liar, kambing batu atau kambing hutan ya. Masuk ke pasar hewan Gurgo tanggal 8 September 2020. Ya, usianya ini lebih kurang 7 bulan ni kan ya. Ya, mantap ni. Hai kebun dulu ni. Na kebun. Nyan ka pula isom boh nyan. Eh? Boh. Oh, kambing paté, ya? Lom drop. Hai, aneuk muya, baru 6 buleuen, 6 buleuen leubeh bacut. Ya, nak kai video. Berarti lagèe rayeuk rusa, eh? Ya, ya, ya. Mantong aneuk kira-kira, ya? Ya, aneuk mantong, ya. Eh, kan kira. Ada petam, ya? Oh. Drop, eh. Bukan, tak drop mesti tak apa, kan? Tak ada putaran, ni dia pun, oh, lagi drop pun. Ya, mantap ni kan. Mata ada, ada. Oh, nah, ini. Ya, nak kai video. Kaki sakit sang ya nah. Kaki sakit nya. Ting-ting tabu. Oke, itu dia kan suasana di pasar hewan Gurgo atau pasar kambing tanggal 8 September 2020. Ya, suasana lumayan semarak agam walaupun sudah jam 3. Oke, cukup sekian. Mudah-mudahan ini menjadi motivasi dan terinspirasi buat sahabat ternak semuanya. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.